Lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus saib Hmoob Liaj Peb Caug, Hmoob ua quán phở, Hmoob noj tej cov zoo li nej pom ntawm no. Noj tej cov uas ntxim qab tshaj plaws li raws li nej pom qhov ntawm no na. Kuv rov qab coj peb mus saib ntxiv rau lwm qhov, mej npaj siab. Lub sij hawm no kuv rov qab coj peb mus saib raws li nej pom ntawm no, Hmoob muag dej muag txiv txhua tsav txhua yam li nej pom ntawm no. Txiv tsawb, txiv qaub raws li nej pom ntawm no, txhua tsav txhua yam muaj txhij txhua li qhov nej pom ntawm no. Tib neeg tuaj muag khoom ntau npaum li qhov uas nej pom ntawm no, lom zem tshaj plaws li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub sij hawm no caw nej mus saib lawv tej uas lawv muag khoom ntawm no, tib neeg kuj coob tshaj plaws li. Lub sij hawm no tsaus ntuj lawm, tib neeg kuj mus vaj mus tsev tag lawm, tiam sis lawv tej kiab khw uas nej pom ntawm no yeej zoo tshaj plaws li, yeej npaj khov kho li qhov nej pom ntawm no na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm tsaus ntuj, tib neeg mus tsev tag lawm. Lom zem tshaj plaws li na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej soj qab taug lw. Yog tias hnub twg tib neeg coob coob kuv yuav thaij rau nej sawv daws saib tag nrho li. Nej saib mus rau ntawm no, tib neeg kuj muag yam ub yam no ntau tshaj plaws li. Mus ntawm no nej kuj pom, tib neeg kuj muag ntau npaum li qhov nej pom ntawm no thiab. Sab tim no nws kuj muaj ntau tsav ntau yam li qhov nej pom ntawm no. Nws muaj ntau tsav ntau yam, dej los muaj, ho tej niag paj yam ub yam no los muaj tag nrho li. Ho mus rau tim hauv no lawv qhov chaw hu nkauj lom zem tshaj plaws li. Nej saib mus rau tim ntej no kuj muaj tib neeg muag ntau tsav ntau yam li qhov nej pom ntawm no thiab. Tej rooj tau qhov nej pom zoo li no na. Tiam sis lub sij hawm no Hmoob mus tsev tag lawm, kuv tuaj lig zog lawm. Raws li nej pom cov uas ntau ntau nyob rau pem no yog lawv qhov chaw uas ntaus dej. Muaj ntau lub chav ntau lub chaw ntaus dej li qhov nej pom ntawm no. Lub sij hawm no kuv yuav coj nej mus saib tau ib lub dhau ib lub. Raws li nej saib ntawm no muaj ib lub thiab, mus rau pem ntej no muaj ib lub thiab na. Qhov ntawm no muaj ib lub thiab na. Lub no yog lub thib ob, muaj ntau tshaj plaws lawm, ib pliag kuv yuav coj nej mus saib ib lub zuj zus. Lub uas nej pom ntawm no, lub no yog lub uas thib peb. Qhov chaw ntaus dej mas ntau tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no na. Kuv rov qab coj peb mus saib ntxiv rau lub tim ntej no thiab na. Lub uas nej pom ntawm no yog lub thib plaub uas qhov chaw ntaus dej. Lub sij hawm no tab tom muaj neeg yuav npaj siab yuav ntaus qhov nej pom ntawm no. Lub thib plaub na. Lub thib plaub, ib pliag kuv rov coj mus saib lub thib tsib. Cov Hmoob nram no yog cov uas tab tom yuav npaj siab ntaus tam sim no ntag. Nej saib ua lub siab ntev saib na, tam sim no peb saib saib lawv puas ntaus tsaug na. Vim rau qhov tias tam sim no lawv yuav npaj siab ntaus tam sim no ntag. Tam sim no lawv kom kho kom zoo zog rau lawv yuav xa ua nws ya pawg lug li qhov nej pom ntawm no. Tsuag tsuag na, ntaus tam sim nej saib ntsoov qhov no na, saib puas ntaus tsaug na. Tam sim no tus phooj ywg nram no yuav tab tom ua yaum ceev tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no. Muaj nyiaj lawm na. Tam sim no nej saib ntawm no saib puas tsaug na. Saib ntsoov ntawm uas qhov chaw txawb dej no saib puas tsaug na. Tsuag tsuag na, tsuag tsuag na, tam sim no lawv yuav ntaus tam sim nej saib ntsoov na. Ub, ya ib tag thiab na. Ub, ya ob tais na. Ub, ya peb tais lauj. 20 txheeb tau peb tais na. Kuj ntaus ncaj tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no. Lawv kub siab tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no. Lub sij hawm no kuv rov qab coj peb mus saib lub thib tsib. Lub uas nej pom tim no, lawv ntaus ntaus tsis muaj neeg ntaus lawv khiav lawm, lub no lub thib tsib na. Ho lub nyob pem no los ib yam nkaus thiab. Lawv ntaus ntaus tsis muaj neeg ntaus lawv khiav lawm thiab lub no, lub thib rau. Lub qhov nej pom ntawm lub thib rau. Lub nyob rau pem ntej no yog lub thib xya uas lub uas kawg hlo na. Tam sim no lawv tseem ua khov kho. Tsis yog tseem tshuav lub thiab na, lub thib xya tseem muaj tib neeg zov thiab, ho muaj ob lub tsis muaj tib neeg zov na. Coj nej mus saib lub thib yim. Lub thib yim los lawv twb khiav tag lawm thiab. Lawv muab npog tag li qhov nej pom ntawm no. Tam sim no lawv khiav tag lawm, lub no tsis muaj neeg ntaus na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv coj nej los ntsib cov niag qhov chaw ntaus dej no li no xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob zoo, lwm niaj lwm zaug yog tias muaj sij hawm kuv mus thaib sawv daws ntaus pob rau nej saib na. Yog tias nej nyiam saib ncig teb chaws ua si tej lossis saib Hmoob ua kev lom zem, ces nej pab kuv nias rau hauv qab kab liab liab ntawd thiab nej pab kuv like rau na. Nyob zoo na. Ua tsaug ntau.